Pierre, cahier d'un retour au pays natal, d'Aimé Césaire, 1939. Au bout du petit matin, va-t'en lui disais-je, gueule de flic, gueule de vache, va-t'en, je déteste les larbins de l'ordre et les hannetons de l'espérance. Va-t'en, mauvais gris-gris, punaise de moinillon. Puis je me tournais vers des paradis pour lui et les siens perdus, plus calme que la face d'une femme qui ment. Et là, bercé par les effluves d'une pensée jamais lasse, je nourrissais le vent, je délaçais les monstres, et j'entendais monter de l'autre côté du désastre un fleuve de tourterelles et de trèfles de la savane que je porte toujours dans mes profondeurs à hauteur inverse du 20e étage des maisons les plus insolentes et par précaution contre la force putréfiante des ambiances crépusculaires, arpentées nuit et jour d'un sacré soleil vénérien. Au bout du petit matin, bourgeonnant danse frêle les Antilles qui ont faim, les Antilles grêlées de petites féroles, les Antilles dynamitées d'alcool, échouées dans la boue de cette baie, dans la poussière de cette ville sinistrement échouée. Au bout du petit matin, l'extrême, trompeuse, désolée écharpe sur la blessure des eaux, les martyrs qui ne témoignent pas, les fleurs du sang qui se fanent et s'éparpillent dans le vent inutile comme des cris de perroquets babillards, une vieille fille menteusement souriante, ses lèvres ouvertes d'angoisse désaffectée, une vieille misère pourrissant sous le soleil silencieusement, un vieux silence crevant de pustules tièdes, l'affreuse inanité de notre raison d'être. Au bout du petit matin, sur cette plus fragile épaisseur de terre que dépasse de façon humiliante son grandiose avenir, les volcans éclateront, l'ONU emportera les taches mûres du soleil, et il ne restera plus qu'un bouillonnement tiède picoré d'oiseaux marins, la plage des songes et l'insensé réveil. Au bout du petit matin, cette ville plate, étalée, trébuchée de son bon sens, inerte, essoufflée sous son fardeau géométrique de croix éternellement reconnaissante, indocile à son sort, muette, contrariée de toute façon, incapable de croître selon le suc de cette terre, embarrassée, rognée, réduite, en rupture de faune et de flore. Du petit matin, cette ville plate, étalée. Et dans cette ville inerte, cette foule criarde, si étonnamment passée à côté de son cri, comme cette ville à côté de son mouvement, de son sens, sans inquiétude à côté de son vrai cri, le seul qu'on eût voulu l'entendre crier, parce qu'on le sent sien lui seul, parce qu'on le sent habiter en elle dans quelque refuge profond d'ombre et d'orgueil, dans cette ville inerte, cette foule à côté de son cri de faim, de misère, de révolte, de haine, cette foule si étrangement bavarde et muette. Dans cette ville inerte, cette étrange foule qui ne s'entasse pas, ne se mêle pas, habile à découvrir le point de désencastration, de fuite, d'esquive, cette foule qui ne sait pas faire foule, cette foule, on s'en rend compte, si parfaitement seule sous ce soleil, à la façon dont une femme, toute on eût cru à sa cadence lyrique, interpelle brusquement une pluie hypothétique et lui intime l'ordre de ne pas tomber, ou à un signe rapide de croissant mobile visible, ou à l'animalité subitement grave d'une paysanne, urinant, debout, les jambes écartées, roide. Dans cette ville inerte, cette foule désolée sous le soleil, ne participant à rien de ce qui s'exprime, s'affirme, se libère au grand jour de cette terre sienne, ni à l'impératrice Joséphine des Français, rêvant très haut au-dessus de la négraille, ni au libérateur figé dans sa libération de pierre blanchie, ni au conquistador, ni à ce mépris, ni à cette liberté, ni à cette audace. Au bout du petit matin, cette ville inerte et ses au-delà de lèpre, de consomption, de famine, de peur tapie dans les ravins, de peur juchée dans les arbres, de peur creusée dans le sol, de peur en dérive dans le ciel, de peur amoncelée et ses fumerolles d'angoisse. Au bout du petit matin, le morne, oublié, oublieux de sauter. Au bout du petit matin, le morne, aux sabots inquiets et dociles, son sang impaludé mettant déroute le soleil de ses poux surchauffés. Au bout du petit matin, l'incendie, contenu du morne, comme un sanglot que l'on a bâillonné au bord de son éclatement sanguinaire, en quête d'une ignition qui se dérobe et se méconnaît. Au bout du petit matin, le morne accroupi devant la boulimie aux aguets de foudre et de moulin, lentement vomissant ses fatigues d'homme, le morne seul et son sang répandu, le morne et ses pansements d'ombre, le morne et ses rigoles de peur, le morne et ses grandes mains de vent. Au bout du petit matin, le morne famélique et nul ne sait mieux que ce morne bâtard. Pourquoi le suicider s'est étouffé avec complicité de son hypoglosse en retournant sa langue pour l'avaler? Pourquoi une femme semble faire la planche à la rivière Capot? Son corps lumineusement obscur s'organise docilement au commandement du nombril, mais elle n'est qu'un paquet d'eau sonore. Et ni l'instituteur dans sa classe, ni le prêtre au catéchisme ne pourront tirer un mot de ce négrillon somnolent, malgré leur manière si énergique à tous deux de tambouriner son crâne tordu, car c'est dans les marais de la faim que s'est enlisée sa voix d'inanition.
un mot, un seul mot. Et je vous en tiens quitte de la reine blanche de Castille, un mot, un seul mot. Voyez-vous ce petit sauvage qui ne sait pas un seul des 10 commandements de Dieu? Car sa voix s'oublie dans les marais de la faim, et il n'y a rien à tirer vraiment de ce petit vaurien, qu'une faim qui ne sait plus grimper aux agrès de sa voix, une faim lourde et veule, une faim ensevelie au plus profond de la faim de ce morne famélique. Au bout du petit malin, l'échouage hétéroclite, les puanteurs exacerbées de la corruption, les sodomies monstrueuses de l'hostie et du victimaire, les coltis infranchissables du préjugé et de la sottise, les prostitutions, les hypocrisies, les lubricités, les trahisons, les mensonges, les faux, les concussions, l'essoufflement des lâchetés insuffisantes, l'enthousiasme sans ahant au poussif suméraire, les avidités, les hystéries, les perversions, les arlequinades de la misère, les estropiments, les prurites, les urticaires, les amas tièdes et de la dégénérescence. Ici, la parade des risibles, les scrofuleux bubons, les poutures de microbes très étranges, les poisons sans alexitière connus, les sanies de plaies bien antiques, les fermentations imprévisibles d'espèces putrescibles. Au bout du petit matin, la grande nuit immobile, les étoiles plus mortes qu'un balafon crevé, le bulbe terratique de la nuit, germé de nos bassesses et de nos renoncements, et nos gestes imbéciles et fous pour faire revivre l'éclaboussement d'or des instants favorisés, le cordon ombilical restitué à sa splendeur fragile, le pain et le vin de la complicité, le pain, le vin, le sang des épousailles véridiques. Et cette joie ancienne, m'apportant la connaissance de ma présente misère, une route bossuée qui pique une tête dans un creux où elle éparpille quelques cases, une route infatigable qui charge à fond de train un morne en haut duquel elle s'enlise brutalement dans une mare de maisons pataudes, une route follement montante, témérairement descendante, et la carcasse de bois comiquement juchée sur de minuscules pattes de ciment que j'appelle notre maison. Sa coiffure de tôle ondulant au soleil comme une peau qui sèche, la salle à manger, le plancher gosier, grossier, où luisent des têtes de clous, les solives de sapin et d'ombre qui courent au plafond, les chaises de paille fantomale, la lumière grise de la lampe, celle vernissée et rapide des cancrelats qui bourdonnent à faire mal. Au bout du petit matin, ce plus essentiel pays restitué à ma gourmandise, non de diffuse tendresse, mais la tourmentée concentration sensuelle du gras téton des mornes, avec l'accidentel palmier comme son germe durci, la jouissance saccadée des torrents, et depuis Trinité jusqu'à Grand Rivière, la grand lèche hystérique de la mer. Et le temps passait vite, très vite. Passé août où les manguiers pavoisent de toutes leurs lunules, septembre l'accoucheur de cyclones, octobre le flambeur de Cannes, novembre qui ronronne aux distilleries, c'était Noël qui commençait. Il s'était annoncé d'abord Noël par un picotement de désir, une soif de tendresse neuve, un bourgeonnement de rêve imprécis, puis il s'était envolé tout à coup dans le froufrou violet de ses grandes ailes de joie. Et alors c'était parmi le bourg sa vertigineuse retombée qui éclatait la vie des cases comme une grenade trop mûre. Noël n'était pas comme toutes les fêtes. Il n'aimait pas à courir les rues, à danser sur les places publiques, à s'installer sur les chevaux de bois, à profiter de la cohue pour pincer les femmes, à lancer des feux d'artifice au front des tamariniers. Il y avait l'agoraphobie, Noël. C'est ce qu'il lui fallait, c'était toute une journée d'affairement, d'après, de cuisinage, de nettoyage, d'inquiétude, de peur que ça ne suffise pas, de peur que ça ne manque, de peur qu'on ne s'embête. Puis le soir, une petite église, pas intimidante, qui se laissa emplir bienveillamment par les rires, les chuchotis, les confidences, les déclarations amoureuses, les médisances et la cacophonie gutturale d'un chantre bien d'attaque, et aussi de gais copains et de franches luronnes, et des cases aux entrailles riches en succulences, et pas regardantes, et l'on s'y parque une vingtaine, et la rue est déserte, et le bourg n'est plus qu'un bouquet de champs, et l'on est bien à l'intérieur, et l'on en mange du bon, et l'on en boit du réjouissant, et il y a du boudin, celui étroit des deux doigts qui s'enroule en volubile, celui large et trapu, le bénin à goût de serpolet, le violent à incandescence pimentée, et du café brûlant, et de l'anis sucré, et du punch au lait, et le soleil liquide des rhums, et toutes sortes de bonnes choses qui vous imposent autoritairement les muqueuses, où vous les distillez en ravissement, où vous les tissent de fragrance, et l'on rit et l'on chante, et les refrains fusent à perte de vue comme des cocotiers. Alléluia, Kyrie eleison, leison, leison, Christe eleison, leison, leison. Et ce ne sont pas seulement les bouches qui chantent, mais les mains, mais les pieds, mais les fesses, mais les sexes, et la créature tout entière qui se liquéfie en son, voix et rythme. Arrivé au sommet de son ascension, la joie crève comme un nuage. Les chants ne s'arrêtent pas, mais ils roulent maintenant inquiets et lourds par les vallées de la peur, les tunnels de l'angoisse et les feux de l'enfer.
et chacun se met à tirer par la queue le diable le plus proche, jusqu'à ce que la peur s'abolisse insensiblement dans les fines sablures du rêve, et l'on vit comme dans un rêve véritablement, et l'on boit, et l'on crie, et l'on chante comme dans un rêve, et l'on somnole aussi comme dans un rêve, avec des paupières en pétales de rose, et le jour vient velouté comme une sapotille, et l'odeur de purin des cacaoyers, et les dindons qui égrènent leurs pustules rouges au soleil, et l'obsession des cloches, et la pluie, les cloches, la pluie qui teinte, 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 au bout du petit matin, cette ville plate, étalée. Elle rampe sur les mains sans jamais aucune envie de vriller le ciel d'une stature de protestation. Les dos des maisons ont peur du ciel truffé de feu, leurs pieds de noyade du sol. Elles ont opté de se poser superficielles entre les surprises et les perfidies. Et pourtant, elle avance la ville. Même qu'elle paie tous les jours plus outrée sa marée de corridors carrelés, de persiennes pudibondes, de cours gluantes, de peintures qui dégoulinent, et de petits scandales étouffés, de petites hontes tues, de petites haines immenses pétrissent en bosses et creux les rues étroites où le ruisseau grimace longitudinalement parmi les troncs. Au bout du petit matin, la vie prostrée, on ne sait où dépêcher ses rêves avortés. Le fleuve de vie désespérément torpide dans son lit, sans turgescence ni dépression, incertain de fluer lamentablement, vide, la lourde impartialité de l'ennui, répartissant l'ombre sur toute chose, étale, l'air stagnant sans une trouée d'oiseaux clairs. Au bout du petit matin, une autre petite maison qui sent très mauvais, dans une rue très étroite. Une maison minuscule qui abrite en ses entrailles de bois pourri des dizaines de rats et la turbulence de mes 6 frères et sœurs. Une petite maison cruelle dont l'intransigeance affole nos fins de mois et mon père fantasque grignoté d'une seule misère. Je n'ai jamais su laquelle, qu'une imprévisible sorcellerie assoupie en mélancolique tendresse ou exalte en haute flamme de colère. Et ma mère dont les jambes pour notre faim inlassable pédale, pédale de jour, de nuit. Je suis même réveillé la nuit par ces jambes inlassables qui pédalent la nuit et la morsure âpre de la chair molle de la nuit d'une singère que ma mère pédale, pédale pour notre faim et de jour et de nuit. Au bout du petit matin, au-delà de mon père, de ma mère, la case gerçant d'ampoules, comme un péché tourmenté de la cloque, et le toit aminci, rapiécé de morceaux de bidons de pétrole, et ça fait des marais de rouillure, dans la pâte grise, sordide, empuantie de la paille, et quand le vent siffle, ces disparates font bizarre le bruit, comme un crépitement de friture d'abord, puis comme un tison que l'on plonge dans l'eau avec la fumée des brindilles qui s'envolent. Et le lit de planche d'où s'est levée ma race, tout entière ma race de ce lit de planche, avec ses pattes de caisse de kérosine, comme s'il avait l'éléphantiasis le lit, et sa peau de cabri, et ses feuilles de banane séchées, et ses haillons, une nostalgie de matelas, le lit de ma grand-mère. Au-dessus du lit, dans un pot plein d'huile en aluminium, dont la flamme danse comme un gros ravet, sur le pot, en lettres d'or, merci. Et une honte, cette rue paille. Un appendice dégoûtant comme les parties honteuses du bourg étant à droite et à gauche tout au long de la route coloniale, la houle grise de ses toits descentes. Ici, il n'y a que des toits de paille que l'embrun a bruni et que le vent épile. Tout le monde la méprise, la rue paille. C'est là que la jeunesse du bourg se débauche. C'est là surtout que la mer déverse ses immondices, ses chats morts et ses chiens crevés, car la rue débouche sur la plage, et la plage ne suffit pas à la rage écumante de la mer. Une détresse, cette plage, elle aussi, avec ses tas d'ordures pourrissants, ses croupes furtives qui se soulagent, et le sable est noir, funèbre. On n'a jamais vu un sable si noir, et l'écume glisse dessus en glapissant, et la mer la frappe à grands coups de boxe. Ou plutôt, la mer est un gros chien qui lèche et mord la plage au jarret. Et à force de la mordre, elle finira par la dévorer. Bien sûr, la plage et la rue paille avec. Au bout du petit matin, le vent de jadis qui s'élève, des fidélités trahies, du devoir incertain qui se dérobe, et cet autre petit matin d'Europe. Partir. Comme il y a des hommes hyènes et des hommes panthères, je serai un homme juif, un homme cafre, un homme hindou de Calcutta, un homme de Harlem qui ne vote pas. L'homme famine, l'homme insulte, l'homme torture. On pouvait à n'importe quel moment le saisir, le rouer de coups, le tuer parfaitement, le tuer, sans avoir de compte à rendre à personne, sans avoir d'excuses à présenter à personne. Un homme juif, un homme pogrom, un chiot, un mendigo. Mais est-ce qu'on tue le remords, beau comme la face de stupeur d'une dame anglaise qui trouverait dans sa soupière un crâne de Hottentot? Je retrouverai le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirai orage, je dirai fleuve, je dirai tornade, je dirai feuille, je dirai arbre. Je serai mouillé de toutes les pluies, humecté de toutes les rosées. Je roulerai comme du sang frénétique sur le courant blanc de l'œil des mots, en chevaux fous, en enfants frais, en caillots, en couvre-feu, en vestiges de temple, en pierres précieuses assez loin pour décourager les mineurs, qui ne me comprendraient pas davantage le rugissement du tigre. Épouvantant
fantômes bleus de chimie d'une forêt de bêtes traquées, de machines tordues d'un jujubier, de chair pourrie d'un panier d'huîtres Dieu, d'un lacis de lanière découpé dans le beau sisal d'une peau d'homme. J'aurais des mots assez vastes pour vous contenir, et toi, terre tendue, terre saoule. Terre, grand sexe levé vers le soleil, terre, grand délire de la mantule de Dieu, terre sauvage montée des resserres de la mer avec dans la bouche une touffe de cécropie, terre dont je ne puis comparer la face houleuse qu'à la forêt vierge et folle, que je souhaiterais pouvoir en guise de visage montrer aux yeux indéchiffreurs des hommes. Il me suffirait d'une gorgée de ton lait, Jiculi, pour qu'en toi je découvre toujours à même distance de mirage, 1000 fois plus natal et doré d'un soleil que n'entame nul prisme, la terre où tout est libre et fraternel. Ma terre. Partir. Mon cœur bruissait de générosité emphatique. Partir. J'arriverai lisse et jeune dans ce pays mien, et je dirai à ce pays dont le limon entre dans la composition de ma chair, j'ai longtemps erré, et je reviens vers la hideur désertée de vos plaies. Je viendrai à ce pays mien et je lui dirai « Embrassez-moi sans crainte ». Et si je ne sais que parler, c'est pour vous que je parlerai. Et je lui dirai encore « Ma bouche sera la bouche des malheurs qui n'ont point de bouche. Ma voix, la liberté de celles qui s'affaissent au cachot du désespoir. » Et venant, je me dirai à moi-même et surtout mon corps, aussi bien que mon âme, gardez-vous de croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un prosénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Et voici que je suis venu. De nouveau cette vie clopinante devant moi, non pas cette vie, cette mort sans sens ni piété, cette mort où la grandeur piteusement échoue, l'éclatante petitesse de cette mort qui clopine de petitesse en petitesse, ces pelletées de petites avidités sur le conquistador, ces pelletées de petits larbins sur le grand sauvage, ces pelletées de petites âmes sur le Caraïbe aux trois âmes, et toutes ces morts futiles, absurdités sous l'éclaboussement de ma conscience ouverte, tragique futilité éclairée de cette seule noctiluque, et moi seul, brusque scène de ce petit matin où fait le beau l'apocalypse des monstres, puis chaviré se tait, chaude élection de cendres, de ruines et d'affaissement. Encore une objection, une seule, mais de grâce une seule. Je n'ai pas le droit de calculer la vie à mon empan fuligineux, de me réduire à ce petit rien ellipsoïdal qui tremble à quatre doigts au-dessus de la ligne, moi, homme, d'ainsi bouleverser la création que je me comprenne entre latitude et longitude. Au bout du petit matin, le mâle soif et l'entêté désir, me voici divisé des oasis fraîches de la fraternité, ce rien pudique, frise d'échardes dures, cet horizon trop sûr tressaille comme un geôlier, ton dernier triomphe, corbeau tenace de la trahison. Ce qui est à moi, c'est quelques milliers de mortiférés qui tournent en rond dans la calebasse du Nil et qui est à moi aussi. L'archipel arqué comme le désir inquiet de se nier, on dirait une anxiété maternelle pour protéger la ténuité plus délicate qui sépare l'une de l'autre Amérique. Et ses flancs qui sécrètent pour l'Europe la bonne liqueur d'un Gulf Stream, et l'un des deux versants d'incandescence en quoi l'équateur funambule vers l'Afrique, et mon île non clôture, sa claire audace debout à l'arrière de cette Polynésie, devant elle, la Guadeloupe fendue en deux de sa raie dorsale et de même misère que nous, Haïti où la négritude se mit debout pour la première fois et dit qu'elle croyait à son humanité, et la comique petite queue de la Floride où d'un nègre s'achève la strangulation, et l'Afrique gigantesquement chenillant jusqu'aux pieds hispaniques de l'Europe, sa nudité où la mort fauche à larges andins. Et je me dis Bordeaux et Nantes et Liverpool et New York et San Francisco, pas un bout de ce monde qui ne porte mon empreinte digitale et mon calcanéum sur le dos des gratte-ciel et ma crasse dans le scintillement des gemmes. Qui peut se vanter d'avoir mieux que moi? Virginie, Tennessee, Géorgie, Alabama, putréfaction monstrueuse de révolte inopérante, marais de sang putride, trompette absurdement bouchée, terre rouge, terre sanguine, terre consanguine. Ce qui est à moi aussi, une petite cellule dans le Jura, une petite cellule dans la neige, la double de barreaux blancs. La neige est un geôlier blanc qui monte la garde devant une prison. Ce qui est à moi, c'est un homme seul emprisonné de blanc. C'est un homme seul qui défie les cris blancs de la mort blanche. Toussaint, Toussaint l'ouverture. C'est un homme seul qui fascine l'épervier blanc de la mort blanche. C'est un homme seul dans la mer inféconde de sable blanc.
C'est un moricaud vieux dressé contre les eaux du ciel. La mort décrit un cercle brillant au-dessus de cet homme. La mort étoile doucement au-dessus de sa tête. La mort souffle, folle, dans la canémure de ses bras. La mort galope dans la prison comme un cheval blanc. La mort luit dans l'ombre comme des yeux de chat. La mort hoquette comme l'eau sous les cailles. La mort est un oiseau blessé. La mort décroît. La mort vacille. La mort est un paturia ombrageux. La mort expire dans une blanche mare de silence. Gonflement de nuit aux quatre coins de ce petit matin, soubresaut de mort figée, destin tenace, cri debout de terre muette. La splendeur de ce sang n'éclatera-t-elle point? Au bout du petit matin, ces pays sans stèles, ces chemins sans mémoire, ces vents sans tablette. Qu'importe, nous dirions, chanterions, hurlerions, voix pleine, voix large, tu serais notre bien, notre pointe en avant. Des mots? Ah oui, des mots. Raison, je te sacre vent du soir, bouche de l'ordre ton nom. Il m'est corolle du fouet, beauté, je t'appelle pétition de la pierre. Ah, mais la rauque contrebande de mon rire. Ah, mon trésor de salpêtre, parce que nous vous haïssons, vous et votre raison. Nous nous réclamons de la démence précoce, de la folie flambante, du cannibalisme tenace. Trésor, comptons, la folie qui se souvient, la folie qui hurle, la folie qui voit, la folie qui se déchaîne. Et vous savez le reste, que 2 et 2 font 5, que la forêt miaule, que l'arbre tire les marrons du feu, que le ciel se lisse la barbe, etc., etc. Qui et quels nous sommes? Admirable question. À force de regarder les arbres, je suis devenu un arbre et mes longs pieds d'arbre ont creusé dans le sol de larges sacs à venin, de hautes villes d'ossements. À force de penser au Congo, je suis devenu un Congo bruissant de forêts et de fleuves, où le fouet claque comme un grand étendard, l'étendard du prophète, où l'eau fait likwala, likwala, où l'éclair de la colère lance sa hache verdâtre et force les sangliers de la putréfaction dans la belle orée violente des narines. Au bout du petit matin, le soleil qui tout saute et crache ses poumons. Au bout du petit matin, un petit train de sable, un petit train de mousseline, un petit train de grains de maïs. Au bout du petit matin, un grand galop de pollen, un grand galop d'un petit train de petites filles, un grand galop de colibris, un grand galop de dagues pour défoncer la poitrine de la terre. Douanier ange qui montait aux portes de l'écume, la garde des prohibitions. Je déclare mes crimes et qu'il n'y a rien à dire pour ma défense. Danse, idole, relapse. Moi aussi, j'ai assassiné Dieu de ma paresse, de mes paroles, de mes gestes, de mes chansons obscènes. J'ai porté des plumes de perroquet, des dépouilles de chats musqués. J'ai lassé la patience des missionnaires, insulté les bienfaiteurs de l'humanité, défié Tyr, défié Sidon, adoré le Zambèze. L'étendue de ma perversité me confond. Mais pourquoi, brousse impénétrable, encore cacher le vif zéro de ma mendicité, et par un souci de noblesse apprise, ne pas entonner l'horrible bond de ma laideur paouine? Voum roho, à charmer les serments, les serpents, à conjurer les morts. Voum rohu, à contraindre la pluie, à contrarier les rats de marée. Voum roho, à empêcher que ne tourne l'ombre. Voum roho, que mes cieux à moi s'ouvrent. Moi sur une route enfant, mâchant une racine de canne à sucre. Traîné homme, sur une route sanglante, une corde au cou. Debout au milieu d'un cirque immense, sur mon front noir, une couronne de daturas. Voumro, s'envoler, plus haut que le frisson, plus haut que les sorcières vers d'autres étoiles, exaltation féroce de forêts et de montagnes déracinées, à l'heure où nul n'y pense, les îles liées pour 1000 ans. Voumroho, pour que revienne le temps de promission, et l'oiseau qui savait mon nom, et la femme qui avait 1000 noms, de fontaines de soleil et de pleurs, et ses cheveux d'alvin, et ses pas, mes climats, et ses yeux, mes saisons, et les jours sans nuisance, et les nuits sans offense, et les étoiles de confidence, et le vent de connivence. Mais qui tourne ma voix? Qui écorche ma voix, me fourrant dans la gorge 1000 crocs de bambou, 1000 pieux d'oursin? C'est toi, sale bout de monde? Sale bout de petit matin, c'est toi, sale haine? C'est toi, poids de l'insulte et 100 ans de coups de fouet? C'est toi, 100 ans de ma patience, 100 ans de mes soins, juste à ne pas mourir? Ruho. Nous chantons les fleurs vénéneuses éclatant dans des prairies furibondes, des ciels d'amour coupés d'embolie, les matins épileptiques, le blanc embrasement des sables abyssaux, les descentes d'épaves dans les nuits foudroyées d'odeurs fauves. Qui puis-je? Il faut bien commencer. Commencer quoi? La seule chose au monde qu'il vaille la peine de commencer.
La fin du monde, parbleu. Tourte, ô tourte de l'effroyade automne, où pousse l'acier neuf et le béton vivace. Tourte, ô tourte, où l'air se rouille en grandes plaques d'allégresse mauvaise, où l'eau saigneuse balafre les grandes joues solaires, je vous hais. On voit encore des madras aux reins des femmes, des anneaux à leurs oreilles, des sourires à leur bouche, des enfants à leurs mamelles, et j'en passe. Assez de ce scandale. Alors voilà le grand défi et l'impulsion, satanique et l'insolente. Dérive nostalgique de lune rousse, de feu vert, de fièvre jaune. En vain, dans la tiédeur de votre gorge, mûrissez-vous 20 fois la même pauvre consolation que nous sommes des marmonneurs de mots. Des mots ? Quand nous manions des quartiers de monde, quand nous épousons des continents en délire, quand nous forçons de fumantes portes, des mots, ah oui, des mots, mais des mots de sang frais, des mots qui sont des rats de marée et des érécipèles, et des paludismes et des laves, et de feux de brousse, et des flambées de chair, et des flambées de ville. Sachez-le bien, je ne joue jamais si ce n'est à l'an 1000. Je ne joue jamais si ce n'est à la grande peur. Accommodez-vous de moi, je ne m'accode pas de vous. Parfois, on me voit d'un grand geste du cerveau happer un nuage trop rouge, ou une caresse de pluie, ou un prélude du vent. Ne vous tranquillisez pas outre mesure. Je force la membrane viteline qui me sépare de moi-même. Je force les grandes eaux qui me ceinturent de sang. C'est moi, rien que moi, qui arrête ma place sur le dernier train de la dernière vague du dernier raz de marée. C'est moi, rien que moi, qui prend langue avec la dernière angoisse. C'est moi, oh, rien que moi, qui m'assure au chalumeau les premières gouttes de lait virginal. Et maintenant, un dernier zut, au soleil. Il ne suffit pas à saouler ma tête trop forte. À la nuit farineuse avec la pondaison d'or des lucioles incertaines, à la chevelure qui tremble toute au haut de la falaise, le vent y saute en inconstante cavalerie salée. Je lis bien à mon pouls que l'exotisme n'est pas provende pour moi. Au sortir de l'Europe toute révulsée de cris, les courants silencieux de la désespérance, au sortir de l'Europe peureuse qui se reprend et fière, se surestime, je veux cet égoïsme beau et qui s'aventure, et mon labour me remémore d'une implacable étrave. Que de sang dans ma mémoire. Dans ma mémoire sont des lagunes. Elles sont couvertes de têtes de mort. Elles ne sont pas couvertes de nénuphars. Dans ma mémoire sont des lagunes. Sur leurs rives ne sont pas étendues des pagnes de femmes. Ma mémoire est entourée de sang. Ma mémoire a sa ceinture de cadavres. Et mitraille de barils de Rome génialement arrosant nos révoltes ignobles. Pamoison Dieu doux d'avoir lampé la liberté féroce. Les nègres sont tous les mêmes, je vous le dis, les vices, tous les vices. C'est moi qui vous le dis, l'odeur du nègre, ça fait pousser la canne. Rappelez-vous le vieux dicton, battre un nègre, c'est le nourrir. Autour des rocking chairs méditant la volupté des rigoises, je tourne, inapaisé, pouliche, ou bien tout simplement comme on nous aime, obscène et gaiement, très doudou de jazz sur leur excès d'ennui. Je sais le cracking, le lindy hop et les claquettes. Pour les bonnes bouches, la sourdine de nos plaintes enrobées de wawa. Attendez, tout est dans l'ordre. Mon bon ange broute du néon, j'avale des baguettes. Ma dignité se vautre dans les dégobillements. Soleil, ange frisé du soleil, pour un bond par-delà la nage verdâtre et douce des eaux de l'abjection. Mais je me suis adressé au mauvais sorcier. Sur cette terre exorcisée, larguée à la dérive de sa précieuse intention maléfique, cette voix qui crie, lentement enrouée, vainement enrouée, et il n'y a que les fientes accumulées de nos mensonges, et qui ne répondent pas. Quelle folie le merveilleux entrechat par moi rêvé, au-dessus de la bassesse. Parbleu, les blancs sont de grands guerriers. Hosanna pour le maître et pour le châtre nègre. Victoire, victoire, vous dis-je, les vaincus sont contents, joyeuse puanteur et chantent boue. Par une inattendue et bienfaisante révolution intérieure, j'honore maintenant mes laideurs repoussantes. À la Saint-Jean-Baptiste, dès que tombent les premières ombres sur le bourg du Gros Morne, des centaines de maquignons se réunissent dans la rue de Profundis, dont le nom a du moins la franchise d'avertir d'une ruée des bas-fonds de la mort. Et c'est de la mort véritablement, de ces 1000 mesquines formes locales, fringales inassouvies d'herbes de para et ronds asservissements des distilleries, que surgit vers la grande vie d'éclose l'étonnante cavalerie des rosses impétueuses. Et quel galop, quel hennissement, quelle sincère urine, quelle fiente mirobolante, un beau cheval difficile au montoir, une altière jument sensible à la molette, un intrépide poulain vaillamment jointé.
Et le malin compère dont le gilet se barre d'une fière chaîne de montres refile au lieu de pleines mamelles, d'ardeur juvénile, de rotondité authentique, et les boursouflures régulières de guêpes complaisantes, ou les obscènes morsures du gingembre, ou la bienfaisante circulation d'un décalitre d'eau sucrée. Je refuse de me donner mes boursouflures comme d'authentiques gloires. Et je ris de mes anciennes imaginations puériles. Non, nous n'avons jamais été Amazone du roi du Dahomey, ni prince de Ghana avec 800 chameaux, ni docteur à Tombouctou Askia le Grand étant roi, ni architecte de Djéné, ni Madis, ni guerrier. Nous ne nous sentons pas sous l'aisselle la démangeaison de ceux qui tintèrent jadis la lance. Et puisque j'ai juré de ne rien sceller de notre histoire, moi qui n'admire rien tant que le mouton broutant son ombre d'après-midi, je veux avouer que nous fûmes de tout temps d'assez piètres laveurs de vaisselle, des cireurs de chaussures sans envergure, mettons les choses au mieux, d'assez consciencieux sorciers, et le seul indiscutable record que nous ayons battu est celui d'endurance à la chicotte. Et ce pays cria pendant des siècles que nous sommes des bêtes brutes, que les pulsations de l'humanité s'arrêtent aux portes de la nègrerie, que nous sommes un fumier ambulant hideusement prometteur de cannes tendres et de coton soyeux, et que l'on nous marquait au fer rouge, et nous dormions dans nos excréments, et l'on nous vendait sur les places, et l'aune de drap anglais et la viande salée d'Irlande coûtaient moins cher que nous, et ce pays était calme, tranquille, disant que l'esprit de Dieu était dans ses actes. Nous, vomissures de négriers, nous, véneries des calbars, quoi? Se boucher les oreilles? Nous, saoulés à crever de roulis, de risées, de brume humée, pardon, tourbillons partenaires. J'entends de la cale monter les malédictions enchaînées, les hoquetements des mourants, le bruit d'un qu'on jette à la mer, les abois d'une femme en gésine, des raclements d'ongles cherchant des gorges, des ricanements de fouet, des farfouillis de vermine parmi les lassitudes. Rien ne put nous insurger jamais vers quelques nobles aventures désespérées. Ainsi soit-il, ainsi soit-il. Je ne suis d'aucune nationalité prévue par les chancelleries. Je défie la craniomètre, homo sum, etc. Et qu'ils servent et trahissent et meurent. Ainsi soit-il, ainsi soit-il. C'était écrit dans la forme de leur bassin. Et moi qui chantais le point dur, il faut savoir jusqu'où je poussais la lâcheté. Un soir, dans un tramway, en face de moi, un nègre. C'était un nègre grand comme un Congo qui essayait de se faire tout petit sur un banc de tramway. Il essayait d'abandonner sur ce banc crasseux du tramway ses jambes gigantesques et ses mains tremblantes de boxeur affamé. Et tout l'avait laissé, le laissait. Son nez qui semblait être une péninsule en dérade et sa négritude même qui se décolorait sous l'action d'une inlassable mégie. Et le mégicier était la misère, un gros oreillard subi dont les coups de griffes sur ce visage étaient cicatrisés en îlots scabieux. Ou plutôt c'était un ouvrier infatigable, la misère, travaillant à quelques cartouches hideux. On voyait très bien comment le pouce industrieux et malveillant avait modelé le front en bosse, percé le nez de deux tunnels parallèles et inquiétants, allongé la démesure de la lippe et par un chef-d'œuvre caricatural, raboté, poli, verni la plus minuscule, mignonne petite oreille de la création. C'était un nègre dégingandé, sans rythme ni mesure. Un nègre dont les yeux roulaient une lassitude sanguinolente. Un nègre sans pudeur et ses orteils ricanaient de façon assez puante au fond de la tanière entrebâillée de ses souliers. La misère, on ne pouvait pas dire s'était donné un mal fou pour l'achever. Elle avait creusé l'orbite, l'avait fardé d'un phare de poussière et de châssis mêlés. Elle avait tendu l'espace vide entre l'accrochement solide des mâchoires et les pommettes d'une vieille joue décatie. Elle avait planté dessus les petits pieux luisants d'une barbe de plusieurs jours. Elle avait affolé le cœur, goûté le dos. Et l'ensemble faisait parfaitement un nègre hideux, un nègre grognon, un nègre mélancolique, un nègre affalé, ses mains réunies en prière sur un bâton noueux, un nègre enseveli dans une vieille veste élimée, un nègre comique et laid, et des fans derrière moi ricanaient en le regardant. Il était comique et laid, pour sûr. J'arborais un grand sourire complice, ma lâcheté retrouvée. Je salue les 3 siècles qui soutiennent le droit civique et mon sang minimisé. Mon héroïsme, quelle farce! Cette ville est taille, et mon âme est couchée. Comme cette ville dans la crasse et dans la boue couchée. Cette ville, ma face debout. Je réclame pour ma face la louange éclatante du crachat. Alors, nous étant-elles, à nous l'élan viril, le genou vainqueur, les plaies à grosses mottes de l'avenir. Tiens, je préfère avouer que j'ai généreusement déliré, mon cœur dans ma cervelle ainsi qu'un genou ivre. Mon étoile maintenant, le monophile funèbre.
Et sur ce rêve ancien, les cruautés cannibales. Les balles dans la bouche, salive épaisse, notre cœur de quotidienne bassesse éclate. Les continents rompent la frêle attache des isthmes, des terres sautent suivant la division fatale des fleuves. Et le morne qui depuis des siècles retient son cri au-dedans de lui-même, c'est lui qui à son tour écartèle le silence. Et ce peuple vaillance rebondissante, et nos membres vainement disjoints par les plus raffinés supplices. Et la vie plus impétueuse jaillissant de ce fumier, comme le corosolier imprévu, parmi la décomposition des fruits du jacquier. Sur ce rêve, vieux en moi mes cruautés cannibales. Je me cachais derrière une vanité stupide, le destin m'appelait, j'étais caché derrière, et voici l'homme par terre, sa très fragile défense dispersée. Sa très fragile défense dispersée. Ces maximes sacrées foulées aux pieds, ces déclamations pédantesques rendant du vent par chaque blessure. Voici l'homme par terre, et son âme est comme nue, et le destin triomphe qui contemple ce muet. En l'ancestral bourbier, cette âme qui le défiait. Je dis que cela est bien ainsi. Mon dos exploitera victorieusement la chalacie des fibres. Je pavoiserai de reconnaissance mon obséquiosité naturelle et rendra des points à mon enthousiasme le boniment galonné d'argent du postillon de la Havane, lyrique babouin entremetteur des splendeurs de la servitude. Je dis que cela est bien ainsi. Je vis pour le plus plat de mon âme, pour le plus terne de ma chair. Tiède petit matin de chaleur et de peurs ancestrales, je tremble maintenant du commun tremblement que notre sang docile chante dans la madrépore. Et ces têtards en moi éclos de mon ascendance prodigieuse. Ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel, mais ils savent en ses moindres recoins le pays de souffrance. Ceux qui n'ont connu de voyage que de déracinement, ceux qui se sont assouplis aux agenouillements, ceux qu'on domestica et christianisa, ceux qu'on inocula d'abattardissement, tam-tam de mains vides, tam-tam inane de plaies sonores, tam-tam burlesque de trahison tabide, tiède petit matin de chaleur et de peurs ancestrales. Par-dessus bord, mes richesses pérégrines, par-dessus bord, mes faussetés authentiques. Mais quel étrange orgueil tout soudain m'illumine. Vienne le colibri, vienne l'épervier, vienne le bris de l'horizon, vienne le cynocéphale, vienne le lotus porteur du monde, vienne de dauphin une insurrection perlière brisant la coquille de la mer, vienne un plongeon d'île, vienne la disparition des jours de chair morte dans la chaux vive des rapaces, viennent les ovaires de l'eau où le futur agite ses petites têtes, viennent les loups qui pâturent dans les orifices sauvages du corps à l'heure où à l'auberge écliptique se rencontrent ma lune et ton soleil. Il y a sous la réserve de Maluette une bauge de sanglier. Il y a tes yeux qui sont sous la pierre grise du jour, un conglomérat frémissant de coccinelles. Il y a dans le regard du désordre cette hirondelle de menthe et de genêt qui font pour toujours renaître dans le raz-de-marée de ta lumière. Calme et berce, ô ma parole, l'enfant qui ne sait pas que la carte du printemps est toujours à refaire. Les herbes balanceront pour le bétail vaisseau doux de l'espoir. Le long geste d'alcool de la houle, les étoiles du chaton de leur bague jamais vue, couperont les tuyaux de l'orgue de verre du soir, puis répandront sur l'extrémité riche de ma fatigue les ignaces, les corrientes. Et toi, veuille astre de ton lumineux fondement, tirer lémurien du sperme insondable de l'homme, la forme non osée, que le ventre tremblant de la femme porte tel un minerai. Ô lumière amicale, ô fraîche source de la lumière, ceux qui n'ont inventé ni la poudre ni la boussole, ceux qui n'ont jamais su dompter la vapeur ni l'électricité, ceux qui n'ont exploré ni les mers ni le ciel, mais ceux sans qui la terre ne serait pas la terre, gibbosité d'autant plus bienfaisante que la terre déserte, davantage la terre, silo où se préserve et mûrit ce que la terre a de plus terre. Ma négritude n'est pas une pierre, sa surdité ruée contre la clameur du jour. Ma négritude n'est pas une tête d'eau morte sur l'œil mort de la terre. Ma négritude n'est ni une tour, ni une cathédrale. Elle plonge dans la chair rouge du sol. Elle plonge dans la chair ardente du ciel. Elle troue l'accablement opaque de sa droite patience. Eia pour le Kyle Cédrat royal. Eia pour ceux qui n'ont jamais rien inventé, pour ceux qui n'ont jamais rien exploré, pour ceux qui n'ont jamais rien dompté. Mais ils s'abandonnent, saisis à l'essence de toute chose, ignorant des surfaces, mais saisis par le mouvement de toute chose, insoucieux de dompter, mais jouant le jeu du monde.
véritablement les fils aînés du monde. Pour eux, à tous les souffles du monde, air fraternel de tous les souffles du monde, lit cendrin de toutes les eaux du monde, étincelle du feu sacré du monde, chair de la chair du monde, palpitant du mouvement même du monde. Tiède petit matin de vertu ancestrale, sang, sang, tout notre sang ému par le cœur mâle du soleil, ceux qui savent la féminité de la lune au corps d'huile, l'exaltation réconciliée de l'antilope et de l'étoile, ceux dont la survie chemine en la germination de l'herbe. Eya, parfait cercle du monde et close concordance. Écoutez le monde blanc, horriblement las de son effort immense, ses articulations rebelles, craquées sous les étoiles dures, ses raideurs d'acier bleu transperçant la chair mystique. Écoute ses victoires proditoires, trompetez ses défaites. Écoute aux alibis grandioses son piètre trébuchement. Eya pour la joie, Eya pour l'amour, Eya pour la douleur au pis de larmes réincarnées. Et voici, au bout de ce petit matin, ma prière virile, que je n'entende ni les rires, ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise belle. Donnez-moi la foi sauvage du sorcier, donnez à mes mains puissance de modeler, donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point. Faites de ma tête une tête de proue, et de moi-même, mon cœur, ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils, mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile à son génie, comme le poing à l'allongé du bras. Faites-moi commissaire de son sang, faites-moi dépositaire de son ressentiment. Faites de moi un homme de terminaison. Faites de moi un homme d'initiation, faites de moi un homme de recueillement, mais faites aussi de moi un homme d'ensemencement. Faites de moi l'exécuteur de ces œuvres hautes. Voici le temps de se ceindre les reins comme un vaillant homme, mais les faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ne faites point de moi cet homme de haine pour qui je n'ai que haine. Car pour me cantonner en cette unique race, vous savez pourtant mon amour tyrannique. Vous savez que ce n'est point par haine des autres races que je m'exige bêcheur de cette unique race, que ce que je veux, c'est pour la faim universelle, pour la soif universelle, l'assommer libre enfin, de produire de son intimité close la succulence des fruits. Et voyez l'arbre de nos mains, il tourne pour tous les blessures incises en son tronc. Pour tous, le sol travaille, et griserie vers les branches de précipitation parfumées. Mais avant d'aborder au futur verger, donnez-moi de les mériter sur leur ceinture de mer. Donnez-moi mon cœur en attendant le sol. Donnez-moi sur l'océan stérile, mais où caresse la main la promesse de l'armure. Donnez-moi sur cet océan d'hiver l'obstination de la fière pirogue et sa vigueur marine. La voici avancer par escalade et retomber sur le flot pulvérisé. La voici danser la danse sacrée devant la grisaille du bourg. La voici barrir d'un lambi vertigineux. Voici galoper le lambi jusqu'à l'indécision des mornes. Et voici par 20 fois d'un labour vigoureux la pagaie forcer l'eau. La pirogue se cabre sous l'assaut de la lame, dévie un instant, tente de fuir, mais la caresse rude de la pagaie la vire. Alors elle fonce, un frémissement parcourt l'échine de la vague. La mer bave et gronde, la pirogue comme un traîneau file sur le sable. Au bout de ce petit matin, ma prière virile. Donnez-moi les muscles de cette pirogue sur la mer démontée et l'allégresse convaincante du lambi de la bonne nouvelle. Tenez, je ne suis plus qu'un homme. Aucune dégradation, aucun crachat ne le conturbe. Je ne suis plus qu'un homme qui accepte n'ayant plus de colère. Il n'a plus dans le cœur que de l'amour immense et qui brûle. J'accepte, entièrement, sans réserve, ma race qu'aucune ablution d'hysope et de lys mêlée ne pourrait purifier, ma race rongée de macules, ma race raisin mûr pour pieds ivres, ma reine des crachats et des lèpres, ma reine des fouets et des scrofules, ma reine des squasmes et des cloasmes. Ô ces reines que j'aimais jadis au jardin printanier et lointain avec derrière l'illumination de toutes les bougies de marronnier, j'accepte. Et le nègre fustigé qui dit « Pardon mon maître » et les 29 coups de fouet légal et le cachot de 4 pieds de haut et le carcan à branches et le jarret coupé à mon audace marronne.
et la fleur de lys qui flut du fer rouge sur le gras de mon épaule, et la niche de monsieur Voltier et Maillancourt, où j'aboyais 6 mois de caniche, et monsieur Braffin, et monsieur de Fourniol, et monsieur la Mahaudière, et le pillant, et le molosse, le suicide, la promiscuité, le brodequin, le cep, le chevalet, la cipe, le frontal. Tenez, suis-je assez humble? Ai-je assez de cale aux genoux, de muscles aux reins? Ramper dans les boues, s'arc-bouter dans le gras de la boue, porter. Sol debout, horizon debout, ciel debout, mort debout. Oh, non à réchauffer dans la paume d'un souffle fiévreux. Siméon Pikine, qui ne s'était jamais connu ni père ni mère, qu'aucune mairie n'avait jamais connu, et qui toute une vie s'en était allé, cherchant son nom. Grande Vorka, celui-là je sais seulement qu'il est mort, broyé par un soir de récolte. C'était, paraît-il, son travail de jeter du sable sous les roues de la locomotive en marche, pour lui permettre au mauvais endroit d'avancer. Michel, qui m'écrivait signant d'un nom étrange. Michel Devaine, adresse quartier abandonné, et vous, leur frère vivant. Exeli Vete Congolo Lemke Boussolongo, quel guérisseur de ses lèvres épaisses sucerait tout au fond de la plaie béante la tenace secret du venin. Quel précautionneux sorcier déferait à vos chevilles la tiédeur visqueuse des mortels anneaux. Présence, je ne ferai pas avec le monde ma paix sur votre dos. Île cicatrice des os, île évidente de blessures, île miette, île informe, île mauvais papier déchiré sur les os, île tronçon côte à côte fiché sur l'épée flambée du soleil. Raison rétive, tu ne m'empêcheras pas de lancer absurde sur les eaux, au gré des courants de ma soif, votre forme, île difforme, votre fin, mon défi. Île annelée, unique carène belle, et je te caresse de mes mains d'océan, et je te vire de mes paroles alizées, et je te lèche de mes langues d'algues, et je te cingle hors flibuste. Ô mort, ton palu pâteux, naufrage, ton enfer de débris, j'accepte. Au bout du petit matin, flaque perdue, parfum errant, ouragan échoué, coque dématée, vieille plaie, eau pourrie, buée, volcan enchaîné, mort mal raciné, criée amère, j'accepte. Et mon origine, géographie aussi. Et mon originale, géographie aussi. La carte du monde, faite à mon usage, non pas teinte aux arbitraires couleurs des savants, mais à la géométrie de mon sang répandu, j'accepte. Et la détermination de ma biologie, non prisonnière d'un angle facial, d'une forme de cheveux, d'un nez suffisamment aplati, d'un teint suffisamment mélanien, et la négritude, non plus un indice céphalique ou un plasma ou un soma, mais mesuré au compas de la souffrance. Et le nègre, chaque jour plus bas, plus lâche, plus stérile, moins profond, plus répandu au dehors, plus séparé de soi-même, plus rusé avec soi-même, moins immédiat avec soi-même. J'accepte tout cela. Et loin de la mer de palais qui déferme sous la syzygie suppurante des ampoules, merveilleusement couché, le corps de mon pays dans le désespoir de mes bras, ses os ébranlés et dans ses veines le sang qui hésite comme la goutte de lait végétale à la pointe blessée du bulbe. Et voici soudain que force et vie m'assaillent comme un taureau, et l'onde de vie circonvient la papille du morne. Et voilà toutes les veines et vénules qui s'affairent au sang neuf, et l'énorme poumon cyclone qui respire, et le feu thésaurisé des volcans, et le gigantesque pouls sismique qui bat maintenant la mesure d'un corps vivant, et mon ferme embrasement. Et nous sommes debout maintenant, mon pays et moi, les cheveux dans le vent, ma main petite maintenant dans son poing énorme, et la force n'est pas en nous, mais au-dessus de nous, dans une voix qui brille la nuit, et l'audience comme la pénétrance d'une guêpe apocalyptique. Et la voix prononce que l'Europe nous a pendant des siècles gavés de mensonges et gonflés de pestilence, car il n'est point vrai que l'œuvre de l'homme est finie, que nous n'avons rien à faire au monde, que nous parasitons le monde, qu'il suffit que nous nous mettions au pas du monde, mais l'œuvre de l'homme vient seulement de commencer. Et il reste à l'homme à conquérir toute interdiction immobilisée au coin de sa ferveur. Et aucune race ne possède le monopole de la beauté, de l'intelligence, de la force. Et il est à la place, et il est place pour tous, au rendez-vous de la conquête. Et nous savons maintenant que le soleil tourne autour de notre terre, éclairant la parcelle qu'a fixée notre volonté seule, et que toute étoile chute de ciel en terre à notre commandement sans limite. Je tiens maintenant le sens de l'ordalie. Mon pays est la lance de nuit de mes ancêtres Bambara.
Elle se ratatine et sa pointe fuit désespérément vers le manche, si c'est de sang de poulet qu'on l'arrose, et elle dit que c'est du sang d'homme qu'il faut à son tempérament, de la graisse, du foie, du cœur d'homme, non du sang de poulet. Et je cherche pour mon pays, non des cœurs de date, mais des cœurs d'hommes. Qui sait pour entrer aux villes d'argent dans la grande porte trapézoïdale qu'ils battent le sang viril, et mes yeux balayent mes kilomètres carrés de terre paternelle, et je dénombre les plaies avec une sorte d'allégresse, et je les entasse l'une sur l'autre comme rares espèces, et mon compte s'allonge toujours d'imprévus monnayages de la bassesse. Et voici ceux qui ne se consolent point de n'être pas faits à la ressemblance de Dieu mais du diable. Ceux qui considèrent que l'on est nègre comme commis de seconde classe, en attendant mieux et avec possibilité de monter plus haut. Ceux qui battent la chamade devant soi-même. Ceux qui vivent dans un cul de basse-fosse de soi-même. Ceux qui se drapent de pseudomorphoses fières. Ceux qui disent à l'Europe « Voyez, je sais comme vous faire des courbettes, comme vous présenter mes hommages. En somme, je ne suis pas différent de vous. Ne faites pas attention à ma peau noire, c'est le soleil qui m'a brûlé. » Et il y a le maquereau nègre, l'ascari nègre, et tous les zèbres se secouent à leur manière pour faire tomber leurs zébrures en une rosée de lait frais. Et au milieu de tout cela, je dis « Hourra !» Mon grand-père meurt, je dis « Hourra !» La vieille négritude progressivement se cadavérise. Il n'y a pas à dire, c'était un bon nègre. Les blancs disent que c'était un bon nègre, un vrai bon nègre. Le bon nègre a son bon maître. Je dis « Hourra !» C'était un très bon nègre. La misère lui avait blessé la poitrine et on avait fourré dans sa pauvre cervelle qu'une fatalité pesait sur lui, qu'on ne prend pas au collet, qu'il n'avait pas puissance sur son propre destin, qu'un seigneur méchant avait de toute éternité écrit des lois d'interdiction en sa nature pelvienne, et d'être le bon nègre, de croire honnêtement à son indignité, sans curiosité perverse, de vérifier jamais les hiéroglyphes fatidiques. C'était un très bon nègre. Et il ne lui venait pas à l'idée qu'il pourrait huer, fuir, couper toute autre chose vainement que la canne insipide. C'était un très bon nègre. Et on lui jetait des pierres, des bouts de ferraille, des tessons de bouteilles, mais ni ces pierres, ni cette ferraille, ni ces bouteilles, ô quiètes années de Dieu sur cette motte terraquée. Et le fouet disputa au bombillement des mouches la rosée sucrée de nos plaies. Je dis « Hourra !» La vieille négritude, progressivement, se cadavérise. L'horizon se défait, recule et s'élargit. Et voici parmi des déchirements de nuages la fulgurance d'un cygne. Le négrier craque de toutes parts. Son ventre se convulse et résonne. L'affreux ténia de sa cargaison ronge les boyaux fétides de l'étrange nourrisson des mers. Et ni l'allégresse des voiles gonflées comme une poche de doublons rebondis, ni les tours jouées à la sottise dangereuse des frégates policières ne l'empêchent d'entendre la menace de ses grondements intestins. En vain, pour s'en distraire, le capitaine pend à sa grande vergue le nègre le plus braillard, ou le jette à la mer, ou le livre à l'appétit de ses molosses. La négraille, aux senteurs d'oignons frits, retrouve dans son sang répandu le goût amer de la liberté. Et elle est debout, la négraille assise, inattendument debout, debout dans la cale, debout dans les cabines, debout sur le pont, debout dans le vent, debout sous le soleil, debout dans le sang, debout et libre. Debout et non point pauvre folle dans sa liberté et son dénuement maritime girant à la dérive parfaite, et la voici, plus inattendument debout, debout dans les cordages, debout à la barre, debout à la boussole, debout à la carte, debout sous les étoiles, debout et libre. Et le navire lustral s'avançait impavide sur les eaux écroulées. Et maintenant pourrissent nos flots d'ignominie, par la mer cliquetante de midi, par le soleil bourgeonnant de minuit. Écoute, épervier qui tient les clés de l'Orient, par le jour des armées, par le jet de pierre de la pluie. Écoute, squale qui veille sur l'Occident. Écoute, chien blanc du Nord, serpent noir du Midi, qui achevait le ceinturon du ciel. Il y a encore une mer à traverser, oh, encore une mer à traverser, pour que j'invente mes poumons, pour que le prince se taise, pour que la reine me baise. Encore un vieillard à assassiner, un fou à délivrer, pour que mon âme luise, aboie, luise, aboie, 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 et que ulule la chouette, mon bel ange curieux, le maître des rires, le maître du silence formidable, le maître de l'espoir et du désespoir, le maître de la paresse, le maître des danses, c'est moi. Et pour ceux, Seigneur, des hommes au cou frêle, et reçoit et perçoit fatal calme triangulaire. Et moi, mes danses de mauvais nègres, et moi, mes danses, la danse brise carcan,
La danse saute prison. La danse, il est beau et bon et légitime d'être nègre. À moi mes danses et saute le soleil sur la raquette de mes mains. Mais non, l'inégal soleil ne me suffit plus. Enroule-toi, vent, autour de ma nouvelle croissance. Pose-toi sur mes doigts mesurés. Je te livre ma conscience et son rythme de chair. Je te livre les feux où brasille ma faiblesse. Je te livre le chain gang, le chain gang. Je te livre le marais. Je te livre l'intouriste du circuit triangulaire. Dévore vent. Je te livre mes paroles abruptes. Dévore et enroule-toi. Et t'enroulant, embrasse-moi d'un plus vaste frisson. Embrasse-moi jusqu'au nous furieux. Embrasse, embrasse, nous. Mais nous ayant également mordu jusqu'au sang de notre sang mordu. Embrasse, ma pureté ne se lie qu'à ta pureté. Mais alors embrasse, comme un chant de juste Philao, le soir, nos multicolores puretés. Et lis-moi sans remords. Lis-moi de tes vastes bras à l'argile lumineuse. Lis ma noire vibration au nombril même du monde. Lis-moi, fraternité âpre. Puis, étranglant de ton lasso d'étoiles, monte, colombe. Monte, monte, monte. Je te suis, imprimé en mon ancestrale cornée blanche. Monte, lécheur de ciel. Et le grand trou noir où je voulais me noyer l'autre nulle lune. C'est là que je veux pêcher maintenant la langue maléfique de la nuit en son immobile vérition.